Mektepke biz keldik, Mektebimizni begendik. Tatarca oquymız, Tilimizni ögrenemiz. Tatarca oquymız, Tilimizni ögrenemiz. Vetanğa biz keldik, endi yañı mektepler açmağa yañı dünya. Hoş keldiñiz, sayğılı musafirler! Hoş keldiñiz, sayğılı musafirler, talebeler, ocalar! Bugün bizde pek müim bir kündir, birinci dersligimiznen sağlıqlaşmağa vaqıt keldi. Hoş keldiñiz, musafirler, Elifbe bayramına! Birinci sınıf talebeler topladı sizni mında. Daa yaqında siz, balalar, mektep qapılarını açıp, birinci sınıfqa keldiñiz. Bugün ise siz büyüdiñiz, bir çoq şey ögrendiñiz, aqıllı oldıñız. Emin, Hatice, Artur ve Emine. Artur, Artur. Artur. Birinci sınıfqa men elifbeni ögrenem. Bugün mektep bayramı, er kesnen men sevinem. Nasıl yahşı oqumaq, arifke arif qoşmaq, ana, baba, Vatannıñ birinci satırları. İlk satırdan başladım, oquv soñuna çıqtım, Ögrendim, bütün dünyada bildim. Sözlerni doğru aytıp, ariflerni tanıtıp, ecalardan söz yapıp, oqumağa başladıq. Selâm aleykum, balalar! Men Elifbe. Menim saifelemden er kes oqup ögrendi. Kim çoq bilmege istese, kitaplardan dağ ve özenler, yıldız ve deñizler aqqında oqumaq istese, mensiz, elifbesiz, elifbesiz çaresini tapıp olamaz. Aziz balalar, men sizlerni birinci mektep ğalebesinen hayırlayım ve er daim muvafaqiyetler tileyim. Sağ oluñız. Server, Beyye, Halil, Samira, İlyas, Edan ve Emir Kurbedinov. Server, Beyye, Halil, Samira, İlyas, İlyas. Biz epimiz talebe, elimizde elifbe, biz tırışıp oqucaqmız, eñ aqıllı olacaqmız. Oqumağa men sevem, ariflerni bilem, Maña qoşsañ şal-mela, olur elbet maşalla. Mende ana tilim, tilimde. Em oquyım, em yazamız, kitaplarda er şeyni oqumağa azırmız. Elifbe bayramına azırlandıq epimiz, avesliknen oquycamız ve alâcı olacamız. Ariflerni ögretken Elifbege teşekkür. Elifbeni ögretken ocamızğa teşekkür. Sağlıqnen qal, Elifbe, biz seni unutmamız, kitap alğanda evge sevip-sayıp añarmız. Em oqudıq, em yazdıq, sözlerden cümle tizdik. Cümlege cümle qoştıq, şiir, masal oqudıq. baqayım. Maşalla, balalar! Men sizni yalıñız ögretmedim, siznen menim dostum bukvar da işledi, ondan da siz çoq bildiñiz. Na stranicах bukvarя вы встречались со сказочными героями. Давайте посмотрим, помните ли вы сказки? Не лежалось на окошке, покатился по дорожке. Правильно. А дорога далека, а корзина нелегка. Сесть бы на пенек, съесть бы пирожок. Маша и медведь. Да. Всех на свете он добрей, лечит он больных зверей. Он известен, знаменит, добрый доктор. Айболит. Бабушка девочку очень любила, шапочку яркую ей подарила. Девочка имя забыла свое. Вы подскажете, как звали ее? Да. У отца был мальчик странный, необычный, деревянный. Он имел предлинный нос. Что за сказка? Вот вопрос. Ждали маму с молоком, опустили волка в дом. Кем же были эти маленькие дети? Появилась девочка в чашечке цветка, а была-то девочка не больше ноготка. Кто читал такую книжку, знает девочку-малышку. Да. Maşalla, balalar, bütün masallarnı bilesiñiz. Endi sizge nasiat, kitaplarnı oquñız, terbiyeli, nizamlı, aqıllı olursıñız. Aziz balalar, Elifbe balalarğa tek oqumağa ve yazmağa degil de, öz ana tilimiñizni sevmege de ögrete. Ana tilinde şiirlerni bilesiñiz? Edem abi, Esmira. Edem Şişayev. Ediye. Çoq tillerni ögreniñiz, tilde büyük küç, Ana tilge ürmet etiñiz, eksilmesin iç. Buyurıñız, sağ oluñız, aytamız bizler, Köz aydın, aydın oluñız, ne güzel sizler! Öz tilde lafet qızım, dedi maña qartbabam, Ana tilni yahşı bil, dedi ana ve babam. Buyurıñız, sağ oluñız, aytamız bizler, Köz aydın, aydın oluñız, ne güzel sözler! Onen bahtlı, köy ayatınıñ qoynunda. Sağ oluñız, sağ oluñız. Şimdi men anamnen laf etem. Juñız, balalar. Çıqıñız. Потерялся. Sayğılı talebeler, analar, sizlerni Elifbe bayramınen hayırlayım. Birinci oquv yılı yekünledi. Bu yıl devamında Elifbe sizlerni, sayğılı talebeler, oqumağa, yazmağa, terbiyeli olmağa ögretti. Amma ögüñizde uzun bilgi yoluna qapu açıla. Siz bu yolda siz çeşit türlü ilim ve fenlerni ögrenmege çıqasız. Men sizlerge bu bu yol, bu uzun yol, on yıldan oqucasız, qısmet olsa, bu uzun yol, oquv yolu sizlerni yengil olsun, pek çoq muvafaqiyetler sizlerge tileyim ve eñ birinciden sağlam ve ana-babalarını diñlemege sizlerge tileyim. Çoq sağ oluñız. Maşallah, pek dülbersiñiz bugün. Sayğılı talebeler, siz endi bütün ariflerni ögrendiñiz, oqumağa ve yazmağa bilesiz. Bizim ana tilimizde laf etiñiz, kitaplar oquñız, aqıllı balalar oluñız. Men söyleycem, men söyleycem. Tut adını, yaqınca Tur yaqınca. Я с вами прощаюсь. Çoq sağ oluñız. Ay. Sayğılı Riana İsmetovna, bizim balalarımıznı oqumağa, saymağa, yazmağa ögrettiğiñiz içün, yahşı terbiye berip, yahşı terbiye berip, olarnıñ yanında ep olğanıñız içün Doğru yolnı kösterip, bizim balaçıqlarımızğa ekinci ana olğanıñız içün sizge minnetdarmız. Oquvğa ve ana tilimizge sevgi aşlağanıñız içün bütün sınıfnıñ ana-babaları adından sizge teşekkürlerimizi bildiremiz. Çoq sağ oluñız. Sizge qaviy sağlıq, baht, quvanç ve işleriñizde muvafaqiyetler tileymiz. Balaçıqlar sizni pek seve ve pek ürmet Ete, biz siziñ kibi oca bizde olğanına pek bahtlımız. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Я всегда буду рядом, я не ухожу. Bizim bayramımız, bizim bayramımız soñuna yetti. Çoq sağ oluñız. Мы с вами еще увидимся. Я всегда буду поддерживать ваших деток. Всегда буду рядом. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Bahşışlar ne? Qana köstere meni. Ne içinde bar? Qana baqayıq. Fazla. Pazl öyle? Pazl ğaliba, öyle? İçinde arifler bar, arifler, öyle? Hatice, arifler? Maşallah, baq nasıl dülber arifçikler. Siz sağ oluñız. Sfotkayte, Lili, ya video snimayu. A peki naoborot oğlançıqlar otursınlar, a qızçıqlar artta. Qızçıqlar dülber, oğlançıqlar na kortoçkah. Hatice, turıñız, turıñız, qızım. Ye, Arife. Siz de turıñız, Riana İsmetovna, siz de turıñız. Lenur, episini, da, episini. Episiniñ fotoresim çıqarasız? Не шевелимся, буковки возле уха держим. Вот, возле уха.